ACS. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahagod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Bahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Sense as in 88.3 1 FM. Si Alvin Liobit sa Tingog nin Barangay. 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. DJ Torrance on the mix. Burning on your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Alright, marhayda pagkaaga po sa Sendo Gabos. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog nin Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ngunyanin Miyerkules sa Marso 5, 2025. Ini po ang 1FM 88.3 sa Pirikang Kansendong mga radyo. Simulcast over DWRL Radio Pilipino 1080 Legazpi. 1080 DWRL Radio Pilipino Legazpi. Siyempre duman sa mga parantabay niya to sa bilog na Albay, Kabikulan, sa bilog na Kinaban at nakatutok po tabi digdi sa satuyang programa ngunyan. Good morning po. Sa mga drivers na nakaantabay ngunyan na pagkaaga, amay na amay, yaon na dyan sa tinampo, nagkakayod, ano? Then, siyempre, sa may mga birthdays ko niyan, maligayang happy birthday na sa Sendo Gabos. Maligaya na happy pa. Duman sa may mga kamatian ko niyan, get well soon. Asin po tabi sa Gabos na mga nakatutok, nakantabay na ko niyan na pagkaaga. Good morning po. Kami naglalaom na nasa marhay, kamong kamugtakan sa mga oras na ini na dainin katibaada na pinagbamati sa sendong mga hawak. Mentras nakatutok po digdi sa satuyang programa ngunyan. Good morning, Ma'am Nanet. Si Ma'am Nanit Serdinio. So, ini ang mga boss ko kaito sa ano yan, sa Radio Veritas. Mga boss ko sa Radio Veritas. Si Ma'am Nanit para dito yaon sa abroad. Kaya, good morning po Sige, anyway, ano po ang satuya na mga bareta ngunyan? Oy, congrats man sa kuya. Siyempre, ikuan ini, self-serving na ini sa kuyang aki kasodma. Kaya kasodma, ura ako digdi, nakulong sina si kaso kasodma. Nagpuunin alas 12, alas 11, pasiring ka na, alas 12, puuna. Tapos registration, tapos pag 1 o'clock, nagmisa. Nakatapos kami, alas 6 na gayo din banggi, ano? Alas 6 din banggi. Bata, grabe so traffic, Isos Barriose po. Grabe so traffic, maray nga ni, taso, nakamotor ako, dardara ko sa motor na kuan. Iwinalat ko sa may Ninoy Aquino Park, kinuami so auto. So auto,
Kinoami so auto kan sa kuyang tugang, sa kuyang Irmana. Iyo, nag-capping and pinning man, capping and pinning sa Tanchuling College. So sa kuyang aki nursing student ban, student nurse na siya ngunyan. Iya pa, iyan so kwan, naghabo duman sa sarong course na kwan, yaon dyan sa bagayan aram nindo, parang Call of Duty yan eh. Na bako gayud para sa iya, so engineering para sa nursing siya. Mag-service sa tao. Taan kursong mga medical courses, tao talaga ang sisirbihan mo eh. Kaya medyo mahigpiton baga dyan. Nag-capping and pinning man. So sa kuyang aki kasod na. Kaya naging busy kita kaso hapon. Salamat sa mga nagsuporta ha. Sa muya ng mga parientes. Siyempre, pag siring kayan sa mga parientes mo, iyon man talaga niyaon dyan sa imo. Sige ha. Maraming salamat po. Anyway, dito na pagparaaluyon ini ta aram nindo. Medyo abang nagahaloy po tabi. Kon ini medyo sabi ko sa Indo, habang na maabot po tapit sa 28, igwa na lang kita nin 3 weeks before, pit sa 28 po mapuuna ang campaign period. 28 Friday, Friday yan. Pizza City sa Friday o sunod na Friday 14, 21. Kwan pala nan sa tuyang kwan na pizza 14 daw next week. Next Friday. Medyo magastos sa di. Pag nagpa-adal ka talaga nin sa medical courses, ang gastos mo triple kan gastos Darwin sa sa mga kurso po na non-medical courses, triple pati sa tuition. Kon doble ang tuition eh. Pag kon sa may kwan mo education ang sa imong course sa private school, mali sa public ta okay lang, libre. Pero maski sa good morning si Rene Rose Bradisina Balaguer. Good morning diyan sa Barangay Misibis. Sa mga taga Misibis, Bakakay, Albay. Mauli ko ta na ko diyan sa isla sa Domingo, kaya lang may appointment pa ako. Daya ako makakauli sa susunod na Domingo na gayod. Diyan sa isla. Sa isla. Dahil ko na asikasuso, dapat arasikasuhon pa. Busy kita digdi. Anyway, matatapos man sana ini. Sabi ko rin sa Indo po tabi, matatapos man sana ini. Pizza 15, pwede nang magpaturato'y pasiring naman. Iyo, sige. So, nangyayari digdi habang nagrarani po ang eleksyon. Naghigpit po ang labanan. Naghigpit ang labanan. Kanya-kanya. Pero aram din do, ining bakbaka na iningon yan. Ining labanan digdi sa tuya. Matiraan matibay. Matiraan matibay digdi. Si Ma'am Ili naman. Yan man. Matiraan matibay digdi po. Lalo na sa gubernatorial. Between Congressman Joey Salceda tapos dating Governor Noel Rosal. Matiraan matibay digdi sa duwang ini. Taram nindo, sa totoo lang kung kung nagginibuhan, mas kung sa Albay kasi Noel para kuan pa man sana siya, anom na 5 bulan baga. Iko-comparar mo kay Kong Joey na iyan, nag 9 years yan diyan. Pero kung ilingon mo, an Albay, si Kong Joey, dakol talaga an accomplishment kaan. Comparar kay Gov Noel Rosal. Tan accomplishment man ni Gov Noel Rosal, diyan sa City Hall, si Mrs. Yaon man diyan. Good morning man, okay. Diyan sa City po, an sa iyang appointment, ayan sa iyang accomplishment.
Kaya mamimili ngunyan so mga taga Legazpi, bahala na kamo kang kwanta ko. Sabi ko sa Indo po, ngunyan dahil man ako i-endorse, magtataram na kung sisiyang botohan endorse. Sa Indo, mga gurang na baga kamo. Ta kami sa media, dahil man kami pwede kan talaga para endorse. Pero siyempre, sabi ko sa Indo po, kami, mga botante man, may kanya-kanya kami na ano yan, kanya-kanya kami po tabi na magiging manokman. Pero personal, mi po yan. Dahil may ang dadarahon, pag-abot digdi sa radyo, apera kon, magbayad ka digdi sa muya, di okay. Parte yan kan sa muyang obligasyon, komersyal mo yan eh. Kumbaga, kwan mo yan eh. Pero kung day man, basta sana. Diba? Basta sana. Nagasweldo kami, nagakuryente kami. Di ba pwede yan? Basta sana. Diba? Anyway, si Kong Joey ngunyan, labo-labo yung pagbibisita sa mga barangay. Mga barangay. Tapos, siyempre may mga tabang na ipinagtatao man po tabi. Iyan, so sa share line iyan. Share line. Ngunyan, buwilo paan gabos, kung igwa ka mo dyan, nin ikakatao sa tao, depende yan sa Indo, kaya ni nagdalagang ka, tangani po tabi na gusto mo, gumana. Ngunyan, ngunyan po, kumbaga, sabi ko sa Indo po, kung gusto nindong gumana, ang santo nga ni, ang tao, porbin naging santo, nagbilagro yan, ilingas si San Pedro Calonsod, nagmilagro baga. Nagbilagro muna, magmilagro ka muna, bago ka po, bago pa ko po tabi, maging santo. Sa politiko, iyo man, dahil man digdi pwede ang turuuman sa nanoy. Dahil man, pag mapatipong ka, natural magagastusan sa politiko, mapatipon. Ang gabos din, mga aspirante pa man sa nasinda. Halimbawa, nagtiripon, may pinaapod niya si Gob, may pinaapod si Kong. Siyempre, matauman. Dahil man pwedeng dayta. One time, igwaki nagpatipon po, dahil man ki itinao, naggurob-gurob sa tao, sayang nga kang pagdigdimi, dahil man lamang. Gustong sabihin, so tao, nag-expect po tabi na at least tawaran man lamang maski 200 pesos, hanggang 200 pesos pamasahe. Tapos nagmotor, may panggasolina, okay na yan eh. Kaya ngunyan, na bago mag-eleksyon, may din nindo po tabi, wala to ang panao. Ini si Congressman Joey Salceda, tapos si Governor Noel Rosal, dahil mo man talaga po tabi, i-expect mo man talaga na iyan, maski ararayoon na lugar yan, pinag-ordinaryo sa inda na pinagduduman inda, pigbibisita, maski ba ko eleksyon, ang makakuandigdi, ining mga ora man dati, malaog pa sa politika, mga may guson, yaon na nagtatabang, nananao, kaya ito dahil man lamang eh. Dahil man lamang po. Ngunyan nananao na. Pagkatapos kan eleksyon, daiman. Si Kong Joey. Si Kong Joey. Iyan po, pag, maski bako eleksyon, matuparan mo yan. Halimbawa, nagduman yan sa barangay. Matuparan ng tao, nananao yan. Dahil man ang kaipuan agadan mo, nananao yan. Ano ngayon? Ano pang-snack yan nindo? Ano yan kaipuan yan? Iyan si Kong Joey sa barangay. Kaya dahil mo naman yan, ordinaryo na yan sa iya. Maski kang gobernador yan, tapag gobernador baga, pirming yaon digdi sa Kapitolyo, dakulo na naghahagad din tabang, dahil man ang pigsasayumahan. Dahil man nagsasayuma. Si Gob Joey, dahil man nagsasayuma po. Dahil yan. Kaya lang, sabi ko sa Indo po, si Gob Joey, dahil ka man kinata, may ano man ang masabi mo kay Kong Joey? Champion yan sa disaster preparedness. Naging seal of,
gawad kalasag award yan albay. Tapos ano pa? Pirang ribo po na mga estudyante yan pinatapos kayan. Taan an kuwang kayan po talaga sa totoo lang kay ito an gusto kayan so an sarong pamilya igwa ki graduate tamaski bumagyo umuran magbaha man may mga kalamidad may nagsusweldo day magugutom iyan an patakaran kayan kaya baga piraso pinatapos niya sa AHEX kay ito 50,000 na mga albayano po ang pinatapos sa AHEX. So pamilya kayan i-times 3 mo sana pira iyan igwa kanat po tabi din automatic na 150,000. Iyan ang totoo dyan eh. Kaya makusugunan kuwangkaan. Sa totoo lang, pagabot yan po tabi sa sa barangay, mahihiling mo yung kuwan eh. Si Gobdowel Rosal, iyo man. Kaya sabi ko sa inyo po, ining kargo ining sa gobernatorial, talagang magabaton ining labanan. Pero si ring kandate, andoang iyan, kung si siyan mapirdi, siyan manggana, ako ang kaan. Ako yang kayan. Si Kung Joey ko na, dahil man ki problema eh. Kaya lang nakakuan siya duman sa sarong tao eh, na medyo negative talaga. Sa totoo lang, medyo negative. Negative talaga. Pag pinangararan mo sa tao, dyan sa barangay, ay ba nangayakan. Usuyan niya si. Yaon niya siya dyan kay... aram na nindo yan. Medyo negative. Kaya baga nga ni, ako sa totoo lang, po, kita baga, nagkukuang kita nin mga observation. Marial talk ako ngunyan. Dahil ka magkadaragit sa kuya, taba ko manindalay bilos, dahil ka magkadaragit ha. Ako Bicol ngunyan. So, ako Bicol. Ako Bicol ngunyan. Plug barrier ngunyan po, sa totoo lang, si Mayor Pido. Si Mayor Pido Garbin magiging plug barrier niyan din dangon yan. Dapat si Mayor Pido Garbin iyo po ang mangampanyakan ako Bicol. Tapira ito so duman sa survey, ang survey nasa 2%. Ang 2% po is 1 seat lang yan. Kung itong survey totoo ito. Kung totoo ito. Kaya sabi ko sa indo, tangani na at least ma-recover pa ta. Ang ako Bicol baga. Ang ako Bicol, ang probinsyano, dakulaon na itabang kay ni Digdi sa tuya. Kaya ko sinasabi ni Digdi, maski day ka mo nagbaya Digdi sa muya, sinasabi ko ni Sendo, tangani na at least makakuang ka mo. Ang probinsyano, maura ka ng probinsyano. Anang probinsyano, nasa, pira ito, 6% ba? 6%, equivalent yan for 3 seats, almost 3 seats yan. 6% or 4% ito. Siringan. Di ako lang makuhaan. Pero kung ilingon mo, nasa 3 or 2 seats yan. So gustong sabihin, naabantian ka ng probinsya so ako Bicol, duman sa survey. So ako Bicol, 2%. 2% sarong seat yan. Kaya ano yan, nganit na makakuanin doa, nasa kay Mayor Pido Garbindig di ang bulang ngunyan. Siyaan medyo bako negative. Pagabot diyan sa kuan, siyaan magdadara, bako siya negative. Pero kung an madara digdi, pasensya na kamo tabi kay kung an madara kan ako Bicol, kang pagaran kan ako Bicol, si Congressman Saldico tabi kong medyo negative sa barangay. Ako nakakakuan ako, sabi ko, party list, day nangaya ka anta, inali ngani inali ngani ngaya sa Committee on Appropriations. So gustong sabihin may negative na epekto duman. May negative na epekto. Sisian pwede digding kumbaga magsilisyo na muna si Congressman Saldi, si Mayor Pido nangunata. Iyoan medyo warang problema pagabot sa tao. Tasyaan na kakuandigdi. Ako po, dahil kamo, sabi ko sa inyo po, ining sinasabi ko is pigreal to ko lang kamo. Iyan ang nadadangog ko sa barangay. Kita ba naglilibot man? Tangani na at least ma-recover yung negative impact
na dinara ka itong pagpapahali kay Congressman Saldi sa Ako Bicol, si Mayor Pido na ang dapat manginginot. Kung pwede nga na po, si Mayor Pido na saran magdaram dyan. Di ba? Tanikatib talaga eh. Resulta yan, ilingon nindo, may resibo eh. Natataw mi na babaon. So, percentage kan gusto po. Because of that, naapiktaran talaga. Even si Governor Salceda, ay si Congressman Salceda, na naka-appeal sa kwan. Medyo, kontra, ay naka-appeal pa lang niya si Gobjan. Si Gobjan. Iyan po ang katotohanan, digdi. Ako, sinasabi ko ini, pagpagiling din do, sasabi ko, negative para sa Indo. Pero, kung madangog din do ini sa kuyang broadcast, ang magiging resulta kan election, baka mataram ko mong tama ang sinasabi ko. Takita po, kamo naglalakaw sa barangay, naglakaw man kamo, grupo kamo, o pag nagyang kamo, siyempre, positive yan sa Indoga boss, maski pigsusuka kakaan, ay, ingat tabi. Suportan nyo tabi ako, ay, iyo tabi nga ka, okay. Pagluas mo po, ay nangyasi mo, sabay kang yan ni Martin Romualdez. Saka, iyo po yan ang totoo dyan eh. Ang nakakakuha po kan istorya kami, lalo na sa media, kami po. Kaya po, pinag-real toko kamo, tangani na at least atab pa, igwa pa man kita po tabi nin 2 bulan na kampanya, atab pa, ma-recover ta so negative effect. At least man-neutralize ta so negative effect. Duman po tabi sa isyong iyan. Iyo po, at least ma-recover ta. Ma-recover nindo po. Diba? Sige. Alat ko na ta. Arat yan ipagpadagos ta yan, ha? 26 minutos makalampas ang alas 6. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White Rose Papaya. Yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White Rose Papaya.
Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon. Bangong pumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng patibay, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas sa 32 lampas alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon. Bangong pumakabloom.
bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakablog sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang ngalan niya, kakambal na ang pagsilbi, probado na. Pagdamay niya sa mga pobre, pagtabang niya, kita kireda masasabi. Ray Braga is tunay ang progreso. Ray Braga is Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. DJ Torrance on the mix. Burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Alright, sige, balik na kita digdi sa programa po. Ang niya na pagkaaga. 38 minutos lampas ang alas 6 ni na pagkaaga. Digdi po sa programa. Ang niya na aldaw tabi as Wednesday. Pakros ki ano yan? Abo sa tuya. Ini ang pagpuon kan kwarisma. Pagpuon kan pa-Holy Week na kita ano. Ngunyan, puuna. 45 days yan ano. 45 days. April, kabangaan ang Holy Week. Diba? Pag nagpa-cross ka mo, dahil man ka mo makakaon. Dahil ka mo makakaon ng karne. Kuan lang. Yeah. Di sige ha. Dahil ka mo pwede magkaon ng karne. Okay. As Wednesday po tabi ko yan. So mga nakalingaw.
nakalingaw po. May babasaw na ko digdi. Pirming nadadali digdi si Comelec Chairman George Garcia. Dakulon kaya na mga desisyon si George ang Comelec nun niya na garosinda na po ang pinakamaurag sa batas. Dinali po kan Supreme Court naman. Dinali kan Supreme Court. So, decision po tabi. GR number 277540. Balintay versus Comelec. Ano po inunra po kang Korte Suprema ang petisyon ni Chito Bulatao, Balintay, sarong katutubo hali sa Zambales na baliktadon ang resolusyon kang Comelec na sinayumahan ang sayang Certificate of Candidacy sa pagkagobernador kang Zambales sa 2025 elections. Nagsangat din COC si Balintay sa ultimong aldaw campaigning 25 minutos bago ini magsarado. Ultimong aldaw, dapat alas 5 dapat yaong ka. Dahil kulang po ang dokumentos kang katutubo, kulang sa dokumentos, kan ikalawang kopya kan documentary stamp, sinabihan siya na kumplituhon po muna ini, nakabalik siya din 3 minuto lampas sa deadline na 5 p.m. Kaya sinayuman kang Comelec ang sayang COC sa bisa kang Section 37 kang Comelec Resolution number 11045. Idineklarar po kang Korte Suprema na inabuso kang Comelec ang paghuhusgar kay ni. Nada itugutan si Balintay na magsangat kang sayang COC. Sigon sa Korte dapat na pagadalan kang Comelec kon ipinagtataguyod ka ang regulasyon kay nin may interest asin hustisya. Nin pantay-pantay. Bako nadali ka mo. Sinugo man kang Korte ang Comelec na akseptaron ang COC ni Balintay asin isabay ang sa iyang pangaran sa official ballot kan mga kandidato sa pagkagobernador kan Zambales sa 2025 elections. Inot na po na napagluwas ang Incident Temporary Restraining Order kan January 14, 2025 para pugolon ang Comelec sa pagpapotob kondisyon na kung sa sinayuman ng aplikasyon ni Balintay. Yan. Yun na bagang sinasabi ko. Yun na po ang tinataramta tabi, digdi. Nakasubra so Comelec. Sabi ko sa indo po tabi, ang Comelec ngonyan, garo sinda na po tabi ang batas. Kamuna ang batas Ngonyan, naging kuan kamo ngonyan. Naging maamong tupa. Maamong tupa po tabi ngonyan, ang Comelec. Iyon na ini ang sinasabi ta na dipisil po. Dipisil sa lado kan ano yan? Sa lado po tabi kan ano ini? Sa lado kan mga kandidato salado kan mga kandidato na konsein po tabi pupugulon ka kaini. Ibaga grabe ining ginigibukan Comelec. Grabe ining ginigibukan Comelec po na sistema digdi sa satuya. Maski sa mga desisyon baga sa korte. Maski sa mga desisyon sa korte, dae. Maski ang desisyon sa korte, desisyon po tabi sa mga kaso, may diferensya po ang Commission on Elections. Paano yan? Kaya ngunyan, ngunyan po, na nadali-digdi ang Commission on Elections. Nadali po tabi digdi ang Commission on Elections. Unit maanap kitang barita. Nasupgan. Inot baga so mga kandidato na
ano yan, mga kandidato po tabi kay ito na bako ninda kursunada, pig para tirira, pig para disqualify, denge sasabay sa balota. Pirang milyon po ano yan, pirang milyon po ang nasayang sa Comelec. Ay bilyon of pesos po. Binaraguhan baga? Dahilan po sa mga sala na ginigibo kan Comelec. Di ba? Then sa sala na pinagigiribo po kan Comelec, nagkaigwa po tabi nin dakulao na problema. Di ba? Sungod yan, ngunyan po, nahiling na ninda po tabi kung ano, na kumbaga binira na sindang binirakan Korte Suprema. Gustong sabihin ta binira binirakan Korte Suprema ngunyan. Makasupog baga ini bata ang sabi kan Supreme Court. Dahil ngay aram kon tinatawan niya kang Comelec din patas na pagtratar yung mga tao. Di ba? Kung patas na pagtratar yung tao, baga, kung patas ngayon ang pagtratar sa tao na ano ba yun? Kung patas ang pagtratar ninda sa tao na nagpapail ninda certificate of candidacy kumpara sa nangya sa mga mayayaman. Tapos, bako na yung uragan sa Comelec. Di ba? Nainguragan sintangon yan nasupgan ni Nusto. Paano pa yan? Masupgan ka ni Nusto. Because, sabi ko na isendo po, yung mga taga-Comelec, yung mga taga-Comelec po, parang ginagamit na nindang marahay yung yung poder na kung saan po dapat po na sindangani ang magiging katabang kan mga kandidatong pobre. Taan eleksyon bagaan, objective ko nata igwa kitang eleksyon, makapili kita nin matanos na leader. Di ba? Pero anyway, alat ko nata koonto na nagay dining mga bareta ta ha. Dali sana ha. Okay. Okay. Si Nestor Kagitla, dalawang Japanese national na pugante, ipinadeport ng Bureau of Immigration. Alato nata senator niyan. Nestor Kagitla, may report DWGO Live Report. Good morning, please come in. Matagumpay na na-deport ng Bureau of Immigration ang dalawang Japanese national na wanted dahil sa pandaraya at money laundering sa Japan. Kinumpirma ni BI Commissioner Joel Antonio Biado ang deportasyon kay na Ito Shanya, 36 na taong gulang at Kawasaki Hiroyuki, 37 taong gulang na nakasakay sa Japan Airline Flight JL746 patungong Narita, Japan.
Dati nang inaresto ang 2 pugante kasunod ng koordinasyon sa mga otoridad ng Japan na nagkumpirma ng kanilang pagkakasangkot sa falsification ng mga opisyal na dokumento at pandaraya sa pananalapi. Sabi ni Biado, ang pagpapadeport ng mga pugante na ito ay isang patunay ng pinalakas na kooperasyon ng gobyerno ng Pilipinas at ng mga international na katuwang na ahensya nito sa paglaban sa transnational crime at nananatiling nakatuon sa pagtiyak na ang Pilipinas ay hindi magsisilbing kanlungan ng mga kriminal. Isinagawa ang deportation kasunod ng pag-aproba ng BI Board of Commissioner na nag-utos sa kanilang summary deportation. Ang parehong mga individual ay kasama sa blacklist ng BI na epektibong humahadlang sa kanila sa muling pagpasok sa bansa. Ang hakbang ay naaayon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na palakasin ang pagpapatupad ng immigration at pigilan ang mga dayuhang kriminal sa pagsasamantala sa Pilipinas bilang kanlungan. Mula sa Bureau of Immigration, ako si Nestor Cagitlan, nag-uulat sa anumang panig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Maraming salamat, kabahaging Nestor. DWGO Live Report. 1, 2, 3, let's go! Alright, okay na. Okay na. Hindi na kuwang kita ha. Sige. Anyway, ano po ang mga istorya pa? Ngunya na pagkaaga. Grabe yan kuwan na no. Tabi. Sige. Sikat na sikat. Sikat na sikat po yung kwan. Sikat na sikat. Ini. Sige. Sige grabe ba din yung no? Si dadagog din do so It's Showtime ni Vice Ganda. Naging kumbaga ngonyan, naging viral yung sinabi po ni Vice Ganda. Tama naman eh. Tama naman yung sinasabi ni Vice Ganda eh. Na ano yung trabaho kan congressman, kan senador? Anong yung trabaho aber daw kan congressman tapos kan senador? Bako nga maggibunin batas? O. Magibong yan din batas ang trabaho kan congressman tapos senador. Pero baliktad bagang niyan, ang congressman tapos senador, lalo ng congressman, ang senador, pabayaan mo ta kwan. Ang congressman ngonyan, iyon na po ang nagiging DSWD. Tapos sa dule, tupad tapos AHEX ay ano yan? Tupad tapos AKAP. Yun na baga. Ang nagiging DSWD, yun na po tabian kuan ini po na mga kongresista na dapat sinda po tabi dapat duman sa nasinda sa maggibo sa nasinda nin batas saka baka nagkainguragan nagkairing gustuan eh grabe kayang mga Chairman George Garcia grabe kayang mga kautikan grabing mga ano yan basta sana
ginagamit po tabi ang mga resources, resources kang gobyerno, tangani po tabi na maka kampanya. So resources kantugang, ginagamit kantugang po, mangampanya, manao. Sadto na minsan na-involve pa so government agency. Na-involve pa sa government agency. Imbis sa tambakan kang kabilya, bay-bay graba, tinambakan bagas. Sus Mariusip na buhay tadigdig. Pagsiring baga kay ni, sen baga kita pupurot kay ni. Kuha na sa tuya, kultura na ata yung korupsyon sa gobyerno. Kultura na ata ini na korupsyon sa gobyerno. Dahil na wala na po nin sabi nga ni po, wala na ngayon nin serbi ni Noy. Da na. Kultura na ngayon ini sa kabagasan. Pag siringsan and fight. Pag siring po tabi isa and fight. Warang mangyayari po sa tuya. Warang mangyayari po sa tuya. Iyo po yan ang tinataram ko sa Indo. Kawawa po kitang mga Pilipino. Kita, iyon mo yan 16 trillion ang utang ta. Ki Duterte, 14 trillion. Sobra. Pagabot ki Marcos, sa laog nin tulong taon po, day pa nin tulong taon, tama tulong taon siya sa John 30. Pagabot ki Mike Marcos po, 16 trillion na. Imagine nindo yan, kumpiraan ko. Di gustong sabihin, pag wala ni Marcos, baka mga 17 trillion ang utang ta. Dito naman ang kayang bayadan. Pabakal tala sana sa China so Pilipinas, tangan ni makabayad kita. Di ba? Pabakal tala sa China so Pilipinas. Maray pa. Kasi kadakol-dakol kita na mga pinagagastusan ang gobyerno, lalo na yung mga infrastructure project na daiman kikamugtakan. Yugon mo yan. Sisiyan mamuyak kayo, natupagon mo sa bulod, gibuhan mo ng tinampong, wala man tao. Wala man ki residente. Ang purpose po tabi dyan, kung nata po kita nagtutupag din mga bulod, because baka may mga komunidad na nga pasil yung access sa mga produkto na may baba po. Nganin matinampon. Daiman. O ili nga inidigdi sa may pamitisan kang bulkan, 6 lanes. Yung tao nga ni, ahali dyan, pigani ba dyan ang tao? Pigdadara po sa mga safe, pig-resettle. Kadelikado nga ni. Tapos bugtakan mo, pirang milyon po ang nasasayang. Pirang bilyon na nasasayang sa kabanang bayan. Tapos mataram pa mga maninigon sa Kongres, Jesus Mariosi po. Garuman sa nakita, pigpaparalan si kita, no? Diba? 3 minutos antes mag alas 7, oni pa, yung sabi kan Pag-asa, uy, may kuan ngon may warning ngon sa Pag-asa sa Birac Catanduanes tapos sa Dait Camarines sa norte na halangkaw po ang magiging heat index tangon yan. Tangon niya nakabangaan daw kan Marso. Gustong sabihin, next week pwedeng may mga uran-uran pa po, malipot-lipot pa ang panahon. Pero pagtungtong din 17 po, pataas. Sunod-sunod na yan. Tabi, kuha na. Ang sabi, magkakaigwa na kita nin, ano ba yun? Matinding init kan panahon. Sa mga panahon na yan, may matinding init na nin panahon sa kabaga. Yun na yan ha. Kaya maging kuan kita ha, mag-ikmat kita, maging maingat, maging maikmat. Ngani po na day kita mabugtak sa kuan. Tayo na yan, ang mga bulan na ini, di summer season, pag mauranon ma'am, pirming baha-baha. Pag mainit, mainiton man tudong init. Di ba?
So, yun na po yan, yun na po yan ang gibuhon ta lang. Maging maingat lang kita sa mga outdoor activities, alikayan ta po tabi yung mga outdoor activities. Tabaka iyan po an ikabugtak sa peligro ta. Mga outdoor activities ani. Okay? Okay? So, 1 minuto na lang po bago mag alas 7. Pag alas 7, ang DWRL, Bareta alas 7. Every time we say goodbye.